Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» актәи аномер ҭыҵит жәабран 27, 1919 шықәса рзы. Уи аԥсуа журналистикеи алитературеи, иааидкылан амилаҭтә культуреи рзы хҭыс дуны иҟалеит. Иара адаҟьақәа ирнылон ажәеинраалақәа, аочеркқәа, ажәабжьқәа, адраматә ԥҵамҭақәа. Аҭыжьымҭа раԥхьатәи редакторс даман аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Агазеҭ аҿы иркьыԥхьуан Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа, Иуа Коӷониа уҳәа русумҭақәа. Уи анаҩсгьы уаҟа ианылон ауааԥсыра зҿлымҳара зырҭоз еиуеиԥшым астатиақәа. Агазеҭ аҿиара амҩа хьанҭан, аха ус шакәызгьы, ишьҭыхыз атрадициақәа иахьанӡа имырӡкәа иаагоуп. Ҳазну аамҭазы уи мчыбжьык ахь ҩынтә иҭыҵуеит. 100 шықәса раԥхьа хатәы бызшәала иҭыҵыз агазеҭ аидеологиатә ҟазшьа аман ҳәа азгәеиҭеит «Аԥсны» аредактор хада Енвер Ажьиба. Ианҭыҵуаз, ашықәс усҟан Аԥсны ара аменьшевикцәа ахаԥаны адемократиатә республика аԥаҳҵоит ҳәа ианыҟаз акәын. Макьана уаҩҵасгьы дҵаамзар ҟалап, Дырмит Гәлиа убри илшамҭа закәу абри агазеҭ раԥхьатәи аномер аҭыжьра азын. Раԥхьатәи аномер анҭыҵуаз, ҳәарада, иара аԥхьатәи адаҟьа анаатуаз, абри аҽны ишҭыҵыз агазеҭ уи иаҵанакуа ҳәа астатиа аниҵеит Дырмит Гәлиа. Актәи аномер аума, аҩбатәи аномер аума, дара хықәкыс ирымаз абри агазеҭ аҭыҵра, акьыԥхь, аԥсуаа акьыԥхь роура, аԥсуа жәлар рзын иаанаго аус дуӡӡа убри акәын, абри агитациак аҟаҵара. Ааигәа Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы аныҳәатә агәаларшәаратә мшқәа рзы азакәан аиҭакрақәа аларгалеит. Уи инақәыршәаны, жәабранмза 27 раԥхьатәи агазеҭ анҭыҵыз амш Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа ирымшныҳәаны усуратә мшны иԥхьаӡоуп. Ҳәарада, ҳазҭагылоу аамҭазы ицәырҵуа амассатә информациа ахархәагақәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Урҭ хықәкыс ирымоуп ҳтәылаҿи уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы ажәлар рызнагара. Ажурналист иус аҭакԥхықәра ду ацуп, иара аинформациа иаша иаарласны еидкыланы, ианаамҭоу ауааԥсыра рҟынӡа инеигароуп. Акьыԥхь, ателехәаԥшра, арадио, аинформациатә агентра рҿы аус зуа рымшныҳәа. Араҟа еиднакылоит ажурналистцәа реиԥш атехникатә еилазаара, аҭыжьыҩцәа, акьыԥхьыҩцәа, аусбарҭақәа зегьы рҿы аус зуа ауаа. Аԥсуа журналистика иадҳәалоу ауаа зегьы хықәкыла ирыдысныҳәалоит. Хымԥада, ажурналистикада ажәлари аҳәынҭқарреи реимадареи рыҿиареи даараӡа иуадаҩуп. Иахьа ҳара ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа, аинтернет лшарақәа иаатуа, аинформациатә ҳақәа иҟоу, ажурналистика аҿаԥхьа иқәдыргылоит акырӡа иуадаҩу, аха хымԥада иӡбатәу аинформациатә ҵақәа. Аԥсуа журналистика акыр шықәса иазааԥсахьоу, уи зыԥсҭазаара адҳәалоу, аҭынч аамҭазы аума, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аума, еснагь ҳажәлар рҿахәыҳәараҿы рлагала рацәан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥсуа журналистцәа, уи арадио аума, ателехәаԥшроума, агазеҭқәа роума, изларылшоз ала рҽеиҿыркааит, рҽеидыркылеит Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Ажурналистцәа, атехникатә усзуҩцәа, еиҳаракгьы ателехәаԥшреи арадиои рҟны, рхы иамеигӡаӡакәан, зегьы рнапы ианырҵоз аусқәа нарыгӡон. Убысҟан иуҳәар ауеит, аибашьра анцоз Аԥснытәи ажурналистцәа аидеологиатә фронт аҟны аиааира ргеит ҳәа уҳәар алшоит. Убриаҟара рҽеиҿкааны ус еицыруан, аамҭа иаҭахыз аматериал еизыргон, аамҭа иаҭахыз анҵамҭақәа ҟарҵон. Ҳазҭагылоу, ирласны зҽызыԥсахуа аамҭазы азыӡырҩцәа, ахәаԥшцәа, аԥхьаҩцәа, хатәы бызшәала мамзаргьы тәым бызшәала хадара злоу аинформациа ахьынтәироуа ахыҵхырҭақәа еиуеиԥшым: ателехәаԥшра, арадио, апериодикатә кьыԥхь, еиуеиԥшым аинформациатә маҵзурақәа. Урҭ рҿы аус руеит зыԥсҭазаара зегьы ажурналистика иазызкхьоу реиԥш еиҵагылоу аҿаргьы. Раԥхьаӡа инаргыланы иахьатәи амш рыдысныҳәалар сҭахуп сколлегацәа, Аԥсны ажурналистцәа. Сара ажурналистика аласхит, сшыхәыҷыз сҳәар ииашаӡам. Раԥхьа сара азиндырҩ изанааҭ ала схы ԥысҳәар сҭахын, аха аԥышәарақәа ҩымш-хымш шагыз, исыӡбеит ажурналистика ҟазара снапы аласкырц. Уи иаҳа исзааигәан ҳәа сгәы иаанагоит. Иагьаласхит, ҳәарада, зегь реиҳа ихадароу аԥхьаҩ аиаша изнагароуп. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рымшныҳәаз ҳколлегацәа ирзеиӷьаҳшьоит рнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәеи ажәабжь бзиақәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.